Хьэбэз гипсыщӏ заводыр къэунэхуауэ щытащ къэралымкӏэ хьэлъэ дыдэу щыта бгъущӏ гъэхэм. Нэрыбгэ пщыкӏуий нэхъ мыхъуу пэрыувэу зы пкъыгъуэ закъуэ нэхъ ямыщӏу яубламэ, нобэ абы нэрыбгэ щищым нэс щолажьэр, ухуэныгъэ пкъыгъуэу пщӏищым нэси къыщӏагъэкӏ. Абы и къызэгъэпэщакӏуэ Аргун Олег къыщыщӏидза къудейми ноби зыщ зытемыкӏыр, дунейм утетыху фӏы зэрыпщӏэным хуэпабгъэ, аращ абы и къыхуеджэныгъэр. Мы махуэхэм Урысейм щӏыхь зиӏэ и ухуакӏуэ Аргун Олег и гупсысэхэмкӏэ къыддэгуэшащ, къикӏуа гъуэгуанэм ириплъэжащ. Мы заводыр илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ уи деж щолажьэ. Ищхъэрэ Кавкази, адэкӏэ нэгъуэщӏ къалэ жыжьэхэм уӏэбэми фыкъыщацӏыхур. Къыщебгъэжьамрэ, ухуэн щыщӏэбдзамрэ нобэ узыхунэсамрэ зэбгъэпщэжмэ, узыхуей псори пхуэщӏа е адэкӏэ сыт къыппэщыт? Цӏыхур зэи арэзы пхуэщӏынукъым. Апхуэдэ дэри дызэрыщытыр. Дыщӏамэ, аргуэру хэдгъэхъуэну дыпылъ. Нэхъыбэ дыщӏыну, нэхъыбэ мысу. Ауэ жесӏэну сызыхуейр, куэду хэдгъахъуэу, куэду щӏэтщӏэр япэ щӏыкӏэ цӏыхур нэхъыбэу дгъэлэжьэн щхьэкӏэ. Цӏыхухэр зы зэман щыӏа лэжьапӏэ ямыгъуэту, гугъу ехьу, унагъуэхэр ямыгъэшхэфу, я быныр ямыпӏыжыфу апхуэдэти, сэри тхьэ сӏуа, сыпсэуху сщӏыну цӏыхур зыхуейр яхуэсщӏу жысӏэри, зы илъэс дэмыкӏыу минрэ минитӏрэ тӏурэ гъэм щыщӏэдзауэ сыт щыгъуи дызэлэжьар цӏыхум нэхъыбэ зэрытщӏыну. Абы пэмыщӏу я зарплатэр зэгуэрым абы щыщӏэдзауэ, а илъэсым щыщӏэдзауэ зэгуэрым зэпыдудакъым. Унафэ къэтхьри тӏэу дытыну жоуи, апщыгъуэм а законри щыӏэтэкъым, ауэ дэ тщӏэддзэри дэдмыгъэхыу дыщӏа. И цӏыхур сэ си гъусэу илъэс нэрыбгэ пщӏыкӏуий хъууэ апхуэдэу зэдыщӏэддзауэ щытащ. Куэдыр ахэри къызоупщӏыж а си гъусахэр. Си гъусахэм нэхъ къагуроӏуэ, ауэ цӏыхухэр, къуажэ дэсхэр, си ныбжьэгъухэр куэду къызоупщӏыр. Мыхуэдэ фхъуну фи гугъат, жэуэ сэ яжесӏэр ара. Мыхуэдэ тхъуну димыгугъатэмэ длэжьэнут, жысӏэ. Сыту жыпӏэмэ, зы закъуэ тонн гипсу дыщӏт. Ари дыщӏыт, гипсоблок жэуэ апхуэдэ къыщӏэдгъэкӏти, тхуэмыщӏу, ари къыщӏэкӏыр зэбграхыжу апхуэдэурэ кӏуэт. Цӏыхухэм гугъу дехьа, ауэ а нэрыбгэ пщӏыкӏуийр сэ сщӏэр я фӏэщ хъут, псори сымыгъэзэщӏэфами, згъэзэщӏэну зэрыпылъари икӏи илъэгъуа. Пэжщ, нобэ зэрыжыпӏэм хуэдэу, ди къэралыгъуэ къуэдейкъым, нэгъуэщӏ къэралхэми дыкъацӏыхуу хъуа. Ди продукцэр здэтшэ къуэдейракъым, дыздэлажьэхэу хъуахэр. Ар япэщӏыкӏэ Европэм хуабжьу тыншу дадэлажьэу щыта немыцэхэм, чеххэм, тыркухэм. Нэхъыбэу дыздэлажьэр сыт щыгъуикӏи немыцэхэрат. Ныбжьэгъу куэди сиӏэт. Сыкӏуэми, я къуэшым хуэдэу апхуэдэу къыспежьэти, хуабжьу къыспылъу щытт. Сэри апхуэдэ къабзэу мыбдей къэкӏуа, си къуэшхэр къэкӏуа жысӏэу апхуэдэу. Тӏэкӏу загъэпсэхуну хуеймэ, щхьэусыгъуэ ӏуэху ящӏэти си дей къэкӏуэнухэт немыцэхэр. Апхуэдэуи яфӏэфӏти, сэрикӏи апхуэдэу зэрафӏэфӏым хуэдэу икӏи язгъэлъагъут ди республикэр, икӏи сахэст а махуэхэм зыдгъэпсэхуу. Къыщӏэвгъэкӏым и фӏагъыр ахэм хуабжьу хагъэхъуа. Фӏагъыр зэлъытар цӏыху лажьэра. Сэ япэщӏыкӏэ пщӏэшхуэ схуэсщӏыр сэ си многонациональный коллективыра. Сэ зыри сщӏакъым икӏи зэи пхужысӏэнукъым сэ сщӏа жэуэ. Сэ зырикӏи фоудзыр къысхуэгъэкӏынукъым. Си гъусэхэра. Жэщи махуи къыздэлэжьахэра. Икӏи зэи сазэрелъэӏуа тӏу иращӏыкӏакъым. Сыт щыгъуи къащтэрти апхуэдэу. Къихуахэ сыхьэт пщӏыкӏуплӏ, сыхьэт пщӏыкӏутху махуэм щылажьэу. Зэи ягу къеуакъым икӏи яцӏыхут. Дыщӏэри зэрытщӏэну дыхуейри. Сэ абы щхьэкӏэ жысӏэр сыт хуэдэ техникэ къомыщэхуами, сыт хуэдэ программэ йомылъхьами, япэщӏыкӏэ цӏыхура. Сыту жыпӏэмэ, цӏыхура ар зыгъэлэжьэжыфыр. Модэ урысым поговоркэ яӏэ, техника в руках туземца груда металла жари. Так вот, дэрикӏи апхуэдэура, абыи зедгъэсэн хуейт, ари дгъэлэжьэфу хъун, ди продукциер тэрэзу къыщӏэдгъэкӏын хуейт. И один из вопросов япэ дыдэу дыхьэр качество продукции. Атӏанэ цена его в соответствии с его качеством. Сыту жыпӏэмэ, уэ егупсыси, ди зы къэп цӏыхум ищэхуамэ, мыбдей зэрытщэр зы уасэ, ауэ посредник тӏущым ӏэщӏокӏыжри тучаным зэрытехуэр нэгъуэщӏ уасэ, хуабжьу лъапӏэ мэхъу. 70-80 процентэмкӏэ нэхъ лъапӏэ мэхъу. Тӏэ ар къихьыжу мыр тэрэзкъым жэуэ ар гуэныхьышхуэ къэтхьуа хуэдэу долъытэ. И сыт къэмыхъуамикӏи мис мыбдей мыр хъуакъым щыжаӏэкӏэ технологхэр макӏуэхэри абы йоплъыжхэр, щӏэмыхъуари сыт икӏи езыхэм я лажьэмэ доӏэпыкъужхэ зэращӏыну тэрэзу ирагъэлъагъуу. Ахэм щхьэкӏэ зы цӏыху дыӏыгъщ технологыу, зы щӏалэ дыӏыгъ, тэнкӏи къикӏухьурэ мастер-класс жэуэ ирегъэкӏуэкӏ. Ар телевидением нэхъри, газетым тебдзам нэхъри, нэхъ рекламэ куэдкӏэ нэхъыфӏ, ахуэдэу цӏыхум ебгъэлъагъуу мастер штукатурхэр кърагъэблагъэри, 100, 500, 700 ахуэдэу хъууэ ахуэдэу къоблагъэхэри, ахэм я дей ахэр иригъэплъурэ ахуэдэу егъэлажьэхэр, ярегъэщӏхэр, ди продукцэу дыщӏу хъуар тэрэзу зэрилэжьэнур зэрыпцӏыхун хуэдэу. Дэ къэтщэхуа оборудованием зыщӏам дызэрыригъэсэжым хуэдэу къыщӏэдгъэкӏам цӏыхури иредгъэсэжын хуей зэрырилэжьэныр тэрэзу. Нэхъыбэм къыщӏэкӏыр сыт щыгъуикӏи иримылэжьэфу ахуэдэуи едгъэсэжу щыт. Лӏэужьыгъуэ дапщэ къыщӏэвгъэкӏрэ нобэрей махуэм? Мы псори зэрихуэм бжесӏэфынукъым, ауэ 100 щӏегъур куэдкӏэ исту. Ахуэдэу къыщӏэдгъэкӏ. Зыуэ зы закъуэ продукцие къыщӏэдгъэкӏыу щыта гипсоблок жытӏэрти. Нобэ ахуэдэу хъуащи, псори дощӏэ. Дэ дыхуей мыбдей цӏыхур къакӏуэмэ, и унэм хилъхьэныр зэрыщыту игъуэтыфыну ахуэдэу дыхуей икӏи ди гугъэщ иджырикӏи нэгъуэщӏ гуэрхэри дыщӏыну, сыту жыпӏэмэ, псори унэр зэрищӏыным хуэдэу ахуэдэу ирихьэлӏэфу, нэхъ куэд къыщӏэдгъэкӏыфу ахуэдэу дыхуей. Дэ къапщтэмэ, ди дей бетонри щыӏэ, асфальтри щыӏэ, япэ димыӏахэр. Щебенри щыӏэ, отсеври щыӏэ, нэгъуэщӏхэри щыӏэ, псорикӏи ахэри яттыфуи щытщ. Асфальтри тетлъхьэфыну, бетонри яхуикӏэфыну, езыхэм лъаӏуэу щытмэ, езыхэми яхуэтшурэ ахуэдэу езыхэри иролажьэхэр. Мис ахуэдэу къыхэкӏкӏэ куэду цӏыхум и потребностым елъытауэ ахуэдэу продукцие куэд дыщӏу щытщ. Иджыпсту-тӏэ техникэри ипэкӏэ кӏуэда, технологиехэри куэдкӏэ нэхъыфӏ хъуа, нэхъ лъэщ хъуа. Ауэ абы емылъытауэ мыбдей цӏыхухэм я унагъуэм нэхъэ нэхъыбэ зэман щагъакӏуэ и нэхъыбэм зэрыжыпӏэм. Уэ советскэ системэми ущылэжьа мы илъэс мащӏэкъым. Абы фӏагъ гуэрэ къыхэпхыу мы нобэ уэ къызэбгъэпэщам къэпхьыфа цӏыхум я зэхэтыкӏэкӏэ, я щыӏэкӏэкӏэ, я лэжьэкӏэкӏэ? Ди адэ тхьэмыщкӏэм и ныбжьи ин хъуауэ, езыри мылэжьэжу, пӏэми хэлъу ахуэдэу щытым щыбгъуэдэскӏэ къызжиӏэр капитал къыпхуэзгъэнакъым жиӏэт. Я псалъэм хуэдэуи сэ жесӏар гуэрхэ дадэ псоми яӏащ жысӏар. Сэр хуэдэу капиталышхуэ къысхуэбгъэна зыри щыӏэкъым жысӏар. Иджы а капиталыр сымыгъэлэжьэфу щытмэ, тӏанэ къысхуэмыгъэна хуэдэ мэхъу жысӏар. Япэщӏыкӏэ къысхуэбгъэнар институт дапщэм себгъэджа жысӏар. Школ нэхъыфӏхэм себгъэджа, институт нэхъыфӏхэм себгъэджа. Абы пэмыщӏу ӏэнатӏэ тэрэзхэм сылэжьэным укъыздэӏэпыкъурэ щыта жысӏар. Си лэжьэкӏэм уеплъурэ сыт щыгъуи къызжепӏурэ щыта. Иджы зыри симыӏэми, акъыл къызэптамрэкӏэ, къару къызэптамрэкӏэ къэсхьыжмэ, тӏанэ капиталыр тэрэзу къызэптауэ солъытэ сэ ди адэ жысӏауэ щыта. Ар щӏыжысӏэр сэ бжесӏэнщи, мыр нобэ зэзгъэпщэжмэ, сэ сыщыпсэуа зэманымрэ и нэхъыбэр. Нобэ сыздэлажьэмрэ зэбгъапщэм мыбы фӏы куэди хэлъщ, ауэ куэду фӏыуэ хэлъыр советскэ властыра мысту. Дунейр практически къэскӏухьа сэ. Австралиеми щыӏа, Япониеми щыӏа, Америкэми щыӏа, Англиеми сыт континенту хъуар къэскӏухьахэр. И мы системэр къыщыкӏуэ ди псэукӏэр хуабжьу ихъуэжар. Япэщӏыкӏэ цӏыхухэм ди зэхущытыкӏэхэр. Зэкъуэшитӏ зэмызэгъыж хъуа, зэшыпхъуитӏ зэмызэгъыж хъуа, зэгъунэгъур зэкӏэлъымыкӏуэж хъуахэр, ерыскъы зэдамышхыжу хъуа. Яӏэри куэду болъагъур, сыту жыпӏэмэ, нысешыж, нэчыхьытх, сэдэкъэ нэмыщӏ щаӏэкӏэ. Дунейр трагъэувэ цӏыхум мыстэу хуэмыбжыныжу. Апхуэдэу мыстэу дыхъуахэ, ауэ ӏэфӏыгъуэ щӏэмылъыжыр зэрылъагъуныгъэра, зэгурыӏуэныгъэра, зэгурыӏуэн хуей икӏи зэрылъагъуу щытын хуей. Мис мобдеж тедзар Твори добро щӏыжытӏэр, ар ди зы лозунгщи, сыт щыгъуи фӏы тхьыну дыпылъщ. Пщэдей срагъэблэгъа сэ иноземцэхэр, интернат. Щӏрагъэблэгъар илъэсищкӏэ сэ сщыгъупщэжа икӏи илъэсищкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, я спортзалыр ремонт яхуэтщӏа интернатым. Дэ ахъши яӏэтэкъым, нэмыщӏи яӏэтэкъым, яхуэтщӏати, срагъэблагъэ, пщэдей День защиты детейщи, сабийхэм концерт уагъэлъагъунущи, дгъэуващи, къакӏуи еплъ, жари. Апхуэдэ къабзэу куэду къысхуатхыр Луганск дэт интернатхэр. Ахэр сабий угъурлыхэ икӏи къэтшауэ щытахэр. Мис иджырикӏи ахэр жытӏэкъым икӏи апхуэдэуи Омар Хайям зэрыжиӏэм хуэдэу фӏы пщӏар кӏэ фӏы уежьэжу щытмэ, тӏанэ ар пщӏащ, жеӏэ Омар Хайям. Щӏэпщӏын хуейр цӏыхум щхьэкӏэ. И цӏыхум и дей нэсу. И мыр щӏа жыуэ угуоун хуейкъым, ауэ апхуэдэхэр дощӏэ, ди цӏыхухэми ящӏэ ар. Мис иджысту мыбы коллективыщӏэ къэтщтахэр. Мобыкӏэ коллективыр илъэс пщӏищ хъуауэ сахэт. Тӏури зэхуэдэт. Мыхэр уэрамым къытекӏаи яхэт нэмыщӏу къытекӏаи яхэтхэ иджыри зэгурыӏуахэт. Мобдеж сыту си. Си пащхьэр зыми зэпиупщӏынукъым. Атӏанэ уэ къызэрыжепӏам хуэдэу тэнкӏэ сыбдэтӏысыну жыпӏэм хуэдэу я цӏыхухэ зэрыщытынур нэхъыщӏэри нэхъыжьри иужьыпӏэкӏэ ахэр зэхэдгъэлъыжын хуей. Адыгэ адэб, адыгэ нэмысым мыхьэнэшхуэ къикӏри это целый кодекс законов, которые дэ ди зы лъэпкъракъым, адрей лъэпкъхэми дэ ди кодексыр зэхалъхьауэ апхуэдэу щыӏэхэщ. Шэшэнхэри топсэлъыхь, къэрэшейхэри топсэлъыхь, нэгъуэщӏ лъэпкъхэри тепсэлъыхьу ди кодекс законовым апхуэдэу дысту икӏи жаӏэ адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс жаӏэу апхуэдэу щытщи, сэри срогуфӏэ, ауэ дэ тхэлъыжкъым ар, зыхэтлъхьэжын хуейуэ. Нтӏэ ар псори щӏыжысӏэр тэрэзу дыхъун щхьэкӏэ профессиитӏым хуабжьу пщӏэшхуэ хуэтщӏын хуей. Япэщӏыкӏэ егъэджакӏуэ, доктор. Сыту жыпӏэмэ егъэджакӏуэм ӏэщӏохьэри ди гъащӏэр дыпсэуху школыр къэдухами, гъащӏэм диӏэ, дезгъаджэ, дезгъасэ, сэрикӏи мис сэ си знаниехэр зыгуэрхэм ястыжын хуейхэ мыбдей нэхъыбэу сыпсэуху дунейм сызекӏуэф Алыхьышхуэм къару къызитмэ, апхуэдэу сэри си гугъэ икӏи язотыжыр. Апхуэдэ къабзэу доктор сыт щыгъуикӏи докӏуэ къыдэплъын хуейуэ, нэхъыфӏу дызэрыщытын хуейр. 21 июнем, 21 маем мо ди музейм дей митинг едгъэкӏуэкӏт. Сэ слъагъуу сабийкӏи хуабэтэкъым апхуэдэу. Сабиих докторым дей къыхуаша къыхашурэ, щытыфхэкъым. Минутитху щытыфкъым, абы сыт къикӏыр сабийхэр узыншэкъым. Сыт ар апхуэдэу щӏыщытыр жыуэ дегупсысу ахэм къыхуэдгъэзэн хуейуэ солъытэ сэ. Ди сабийхэр узыншэн хуей, акъылыфӏэн хуейхэ. А езыхэр мыпхуэдэу къэмыхъу щӏыкӏэ сымаджэ нэс мэхъу. Куэд къэскӏухьам сыщӏэупщӏар нэхъыбэу ди цӏыхухэр здэкӏуэжар Германиера. Нтӏэ абы сабийу кӏуэжаи яхэт, ныбжь яӏэхуи кӏуэжаи яхэт, институтым щӏыхьауэ абдеи яхэтщи, сыт щыгъуи сазэрыупщӏыр зыт. Абы я системэ обучениер зэзгъэцӏыху. Нтӏэ сайупщӏмэ, къызжаӏэрат, подобие советской системы обучения в мире нет, жаӏэ. Немыца, которая достигла такого уровня. Еуэри зы институт гуэрэм сыкӏуа. Сыздэкӏуам интэкъым институтыр, цӏыкӏут, апхуэдэу мы стол. И переводчицэм ректорым лъыхъуэти, ректор щыӏэкъым, замректорыр щыӏэ жери бзылъхугъэ гуэрэ къиша. Сэ жриӏа мыбы сэ переводить мыр Россием къищӏащи, сэ перевод пхуэсщӏын уэ къыздэупщӏ жиӏати. Хьэуэ жиӏа, сэ Россием щыщ жиӏа, Советский Союзым щыщ жиӏа. Сэ жиӏа проректору солажьэ мыбдеж жиӏа. Си лӏыр еще адэ Советский Союзыр щыӏэу строителу къакӏуэт жиӏа мы ди къэралми, нэӏуасэ дызэхуэхъури пасэу сыкъыдэкӏуат жиӏа. ГДР-ри ФРГ-ри зэхэттэкъым апщыгъуэм. Сыкъыдэкӏуэри жиӏа, мыхуэдэу злажьэу уже быни згъуэтауэ хуэщӏауэ солажьэ мыбдеж жиӏа. Ар дэгъуэ хъуа, хэт уи специальносткӏэ жысӏауэ, журналист жиӏа. Дэ журналистыр дауэ икӏи технический вузу икӏи мыхуэдэу уолажьэ жиӏа. Уэ сыт зэбгъащӏэну упылъыр? Фи система образованиера жиӏа. Уэ жиӏа къысхуэбгъэзэжын хуейр япэщӏыкӏэ бесподобнэу щыӏэр зы жиӏа. Система образования Советского Союза. Подобнэ щыӏэ. Сабийуэ икӏыжахэм щӏыхьахэм саупщӏри, ауи къыптекӏуэркъым. Куэбзэр зэдгъэцӏыхуа иужькӏэ. Сыт хуэдэкӏи ар дгъэкӏуэдащи, сигу къоуэ инуи абы къыхуэдгъэзэжыну сыпылъ. Олег, адыгэр и бзэ, и бзэ, и хабзэ къудейхэракъым къызэращӏэр. ӏэдэб нэмыс жыхуэтӏэ къудейракъым, атӏэ икӏи шыгъу-пӏастэкӏэ хуабжьу бейуэ къекӏуэкӏа. Мис мы гупышхуэ уэ зэбгъэпэщам сыт щыгъуи шэджагъуэшхэ хуаби яӏэурэ мэлажьэ. Ар нэхъыщхьэу плъытэрэ уи лэжьыгъэмкӏэ? Къурӏэн еджэу ди къуажэ Баб Алий жэуэ дэст икӏи Аргунхэ ди малъхъэт, си адэ шыпхъур и щхьэгъусэт. Ар Къурӏэным еджэт икӏи переводы ищӏыжт. Махуэ гуэрэм сыкӏуэри сеупщӏа, Алий, зыгуэрхэр уэстынущи, ахэр къысхуипхыфыну Къурӏэным жиӏа, пхуисхыфыну жиӏа, сыт? Зарплатэм щхьэкӏэ сыт ипылъыр жысӏа? Щӏыгум елэжьым щхьэкӏэ сыт итыр жысӏэри сеупщӏа. Хъун. Сэри сщыгъупщэжауэрэ сыкӏуэтэкъым, итӏанэ и къуэр къигъэкӏуа си пхъурылъхур. Папэ къожьэри укъакӏуэкъым, мыхэр къыхуисхащ, жиӏа. Сыкӏуэри сыт Хьэлий итыр жысӏэри. Къурӏэным итыр ара? И зарплатэр ептын хуей и пщӏэнтӏэпсыр мыгъущыж щӏыкӏэ, жиӏа. А щӏыгум илэжьым щхьэкӏэ сыт итыр жысӏа? Щӏыгум елэжьым псапэшхуэ бей хъукъым, ауэ псапэшхуэ къехьэр, жиӏа. Ди адэм щхьэкӏэт ар апхуэдэу щӏеупщӏар. Сыту жыпӏэмэ и гъащӏэр зэуэ щӏыгум теухуауэ зэрылэжьар нэгъуэщӏкъым цӏыхухэм яхэткъым. Нтӏэ, сэ сыпылъыр япэ щӏыкӏэ сыкӏуэжыху къэскӏэ ди адэр къызэупщӏт. Губгъуэм цӏыхур ибубыдауэ тӏэ зыри иттэкъым дэр мыхъумэ мыбдеж, иджы куэд къращӏыхьахэ. Къызэупщӏт. Уэ а губгъуэм исхэр бгъашхэрэ, дауэ хъуа, папэ, дыбанкротщ, дэ сыт згъэшхэнур жысӏэт. Нтӏэ апхуэдэти, сыкӏуэжыху къэскӏэ аргуэру ар къызжиӏэт. Атӏанэ зэ сеплъри, бытовкэ гуэрхэр диӏэти къэскӏухьти, бытовкэхэри уфӏеижауэ, абдей щышхэхэти, джэдыкӏэ, кӏэнтӏроф тӏэкӏу щӏыӏужауэ, щӏакхъуэр гъуру бысту ӏэтэт, мыхэр мыра зэрышхэр жысӏэри. Вагон сэри щӏэст вагоным, бухгалтериери щӏэсти, бухгалтериери къыщӏэзгъэкӏ вагонри, сэри сыкъыщӏэкӏри, вагоныр тӏууэ зэпытхукӏри, зыр кухня тщӏа, мыкӏэ шхапӏэ дыщӏа, нэрыбгэ пщӏыкӏух щӏэху. Нтӏэ уи фӏэщ хъурэ ар дыщӏри, цӏыхухэри я лэжьэным 50%-кӏэ хэхъуа. Ар щӏыжысӏэр цӏыхум имыстым уеплъыжын хуей. Дэ диӏэр столовэ къудейракъым, медпункти диӏэщ, фельдшери щыӏэ, врачи диӏа кӏуа. И узыншагъэкӏэ апхуэдэу тӏысыжауэ щытщ, мысту икӏи это куэдымкӏэ дыкӏэлъоплъ. И юбилейкӏи, и нэщхъеягъуэкӏи, и гуфӏэгъуэкӏи дымыкӏуэу зыщӏыпӏи къэдгъанэкъым. Цӏыхум пщӏэ хуэпщӏын хуейкъым дэлажьэм. Пщӏэ хуомыщӏмэ, цӏыхум пщӏэ уиӏэнукъым, предприятиеми развитие иӏэнукъым. Дапхуэдэу щытын хуей унафэщӏыр, цӏыхухэри зэгурыӏуэу, езыми и ӏуэху ихуатэу щытын папщӏэ? Япэ щӏыкӏэ пэж жиӏэу щытын хуей, къимыгъапцӏэхэу. Пцӏы упсыным куэдыр токӏуадэ руководителым. Итӏанэ зишхыхьыжу псори къуаншэу ибжу щытын хуейкъым, езым и къуаншагъи илъагъужыжу щытын хуей. Ахэр зэдилъагъужу, ахэр зэдигъакӏуэу щытмэ, итӏанэ цӏыхуми фӏыуэ къалъагъуну ӏуэхури кӏуэтэну. Япэкӏэ сыт узыщӏэхъуэпсрэ? Лӏо сыщӏэхъуэпсыну? Япэкӏэ сыщӏэхъуэпсыр внук, внучкэ куэду сиӏэну, сагъэгуфӏэну, си сабийхэр дунейм тыншу тетыну сыхуейхэр, пӏейтейуэ щымытхэу, ӏэдэб яхэлъу, цӏыхум пщӏэ хуащӏу, езыхэми пщӏэ зыхурагъэщӏыжыфу апхуэдэу щытын хуейуэ солъагъури, мис абы сыщӏохъуэпсыр. Мис мы нобэ уэ узыпэрытыр дзыхь зыхуэпщӏын уиӏэ? Дзыхь зыхуэзмыщӏ зыри дэткъым мыбдей. Псоми яхузощӏ. Сэ псоми сахуозэ, руководитель къудейракъым, япэщӏыкӏэ рабочэхэми. Сэ нэхъ жьы дыдэу сыкъокӏуэри, тӏэкӏу сэ ахуэдизи сыжеижкъыми, жьыуэ сыкъокӏуэри, зыри щымыӏэу мохэр лажьэу сыкъокӏуэ иджыри икӏи соупщӏ, дауэ фыхъурэ, сыт хъуар, дэмыщӏ хъуар. Ар ирокъур, мыстуи это. Зым укъыщытхъун, зыми зыгуэрэ жепӏэн апхуэдэурэ ухэтурэ щытщ. Цӏыхум пщӏэ хуэпщӏын хуей, апхуэдизу къыбдэлажьэ. Модэ иныкъуэм руководителхэм къазэрыщыхъур фызэрыдгъэлажьэм щхьэкӏэ фыгуфӏэ жыхуаӏэ, апхуэдэ хъунукъым. Мис иджысту зэман къэхъуа. Цӏыху лэжьэн дымыгъуэтыжу апхуэдэу хъуну. Абы пэмыщӏу специалист умыгъуэтыжу хъуну, сыту егъэджа диӏэ. Сыт дэ дызэуэлӏар мыбы япэщӏыкӏэ? Оборудованиер дгъэувыныракъым дгъэувар. Езы немыцэхэр къытхэмыту куэдыр дгъэуват. Иужькӏэ къакӏуэри, ягъэщӏагъуэт, ауэ дэ дыфхэмыту вгъэувыфа, мыпхуэдэ зыщӏыпӏи дрихьэлӏакъым, жаӏат. Атӏэ зыгуэри хэтцӏыхукӏ нэмыщӏти, дызэрыгупсысэм хуэдэу тщӏа, апхуэдэт ди специалистхэри. Ауэ сыт дымыцӏыхур? Дымыцӏыхухэр технологиехэр дыцӏыху. Дыцӏыхукъым программэ, IT-технологиехэмрэ IT-программэхэмрэ дыцӏыху. А профессиер куэду ину иджысту хъуа. Дэнкӏи зомыгъазэу ди кӏэжыпым ипэ компьютерыр лэжьапӏэм деж щыту дрихьэлӏа иужькӏэ ди унагъуэми къыщӏыхьа. Иужькӏэ ди кӏэжыпми къицӏысхьа мис телефоныр илъщи, ари апхуэдэ. Иджы ди щхьэм къицӏысхьэну пылъщ ар мысту это. Поэтому IT-технологиехэр хуабжьу федгъэджэн хуейуэ солъытэ сэ. Сыту жыпӏэмэ, зэманыр абы хуэкӏуа ахэра лэжьэну. Уэ къыбдалъхуахэм яхэт убгъуауэ мы ӏуэхугъуэ узыхэтым дебгъэхьэхыфа? Сэ къыздалъхуахэм. Аслъэн, си пхъурылъхур сэ къэзмылъхуами, сэра насыпу зыпӏар, си унагъуэм дей къыздэхъуар. Си шыпхъум нэхъыщӏэм и къуэ закъуэт. Арщхьэкӏэ езыри тӏэкӏу къейшей хъури ди дей сабийуэ дыхьри, апхуэдэу сабийуэ ди дей къыщыхъуар. Ди дей къыщыщӏэкӏыжар къишэным щыгъуэ, къишэри и анэм дей кӏуэжа. Нтӏэ, сэ сызэреджауэ инженеруи езгъэджа ар. Иджы илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, генеральный директор дыщӏа, ну, илъэсрэ ныкъуэрэ хъуа генеральный директор зэрытщӏрэ икӏи. Икӏи пылъщ, икӏи вникать ещӏ цӏыхухэми сытми тыншу яхущыту апхуэдэу щытщи, сэри согуфӏэ. Олег, Тхьэ уигъэпсэу, адэкӏэ нэхъри Тхьэм уигъэфӏакӏуэ.